viniketik antsetik ta komon, chi'iltak keremetik, tsebetik. Li' ta orae sk'an jpastik k'usi lek ta jnop jchi'iltik, chka'ybetik jutuk smelolal. Yu'un lek chijkuxi xchi'uk kalab jnich'nabtik. Mi oy xae, mi mu'yuk xtoke, yu'un jech lek chijkuxi batel ta ts'akal. Mi chijmajvanotike ja' jun mulil xu' chijbat ta chukel ta skoj li jchopolaltike. Oy vinik keremetik ti ta smaj yajnilike, ti mu sna'ik k'u smuk'ul mulil ta skoj chijmajvane. Ja' xu' mu jpastik li k'usi chopole. Jk'an jbatik ta jchibaltik xchi'uk ti kajniltike mi oy xae. Yu'un lek jkuxlejaltik ta jtatik xchi'uk ti kalab jnich'nabtike. Yu'un jech xkuxet yo'nton ta xch'i, xkuxet yo'nton ta xchanvun mi oy xa ti ololetike. Chkich'tik me ta muk', tsebetik, antsetik. Ko'ol me jbatik yu'un lek chijkuxi, jpastik me k'usi lekik. Ja' no'ox jech yepal ta jchi'inoxuk ta lo'il. Kolavalik.